Kucing bisa ngorok, dan ada beberapa alasan menarik di baliknya. Pertama, saat kucing tidur atau merasa santai, otot-otot di tenggorokan mereka rileks, mirip dengan kita yang mendengkur. Kedua, saluran pernapasan kucing lebih sempit dibandingkan manusia, sehingga aliran udara saat bernapas bisa menyebabkan getaran yang menghasilkan suara ngorok. Namun, jangan abaikan kondisi kesehatan. Ngorok bisa jadi tanda infeksi atau alergi, terutama jika disertai batuk atau hidung meler. Dan yang perlu diingat, kucing yang obesitas juga lebih rentan ngorok karena lemak di sekitar tenggorokan mempersempit saluran udara. Jika ngoroknya tidak disertai gejala lain yang mencurigakan, biasanya tidak masalah. Tapi, jika kucing kesulitan bernapas, segera bawa ke dokter hewan.